Asante sana umwanju muligirire bigata seni Kiandizi TV asentunda ende ogotera kwanyare koba okurwa gwa sembeo otabanga asesegie tokurwana Yeso nero mubui maito mulisi Edward. Yes. Mara nyingi bintu tokora enseye kero kende na chiste bose bitambo kero bintu tokwira asobo mabwense ndolishwa. Kero kende nabagwana mugondo kwarema kwasimike bituma tori yani noko semere utaranga kero kende bikore Gose mbiame yani injire noko take risk ebinte bintu ko igoro bonjereria gari wataga ngore dugara igandore ya noko bati shazo lakini asesegio yo kwegena tumepewa uhakikisho umayete ngatogo so asesegi already tomete ngana babuitori ne ngana egwate ogosemeria emambia bono karibu sana mwancho muligereria asentunda ende ya maigerio ye lesson maigerio gotwara ensemeria devotion umuriso nyara ko bagotwa ekefungo ekenene nyara ko bagotwara bazo singi weso mikorwa ase bali 10 kero kende nche yantriga sinini gaso mabwana bakera lituko mulisia asanara naranteretia keiga bono paka ngenereke bishiga tokoliga nanda sentunda ende tunyara ko batokoligereria amagere lesson yechumeye aske tokaliko batokwanera obobisi bwenchiri karibu sana ande onsia sole umwancho muligereria ime ye studio we are set na kero kende na barara akiamisi na ki no mogani bana toroche gari gosine na kibache ntiake karibu sana ese togenda tokwene kiabuna tonyera ko batogosemania amana morisia kwani mwancho muligere na ndo muligere yasenjiri bwikirano tiangireri bageri omurigereri origere Tindis TV ngireri bagari gukwana inga mbiyora sema mbiya bono nigo toko bari ni asenjire ya bene inga togo chaka moja kwa moja togenda mona ye maseyemo elinde toigweringa naria nyasaye gwetera samariko lesson discussion biyamono. Bienvenido sana omolisia Edward akaribu sana me studio na bienvenido singi chukuri bagaria otobato mageni gaiga kurende na bagoto kwanya stability yai karibu bienvenido mancho molire Kiandizi TV. Yes Karibu sana se lesson yeri tukuri arero lesson ya gatano na limo yekwoteye Samarieta Albert Magorio Boge koreo kioge ekanisa yane kwande ku Amani SDA Church. Bienvenido sana ili nabuata magori ono tiga tora operate neri twakorega ni asenchiri obwikirano nyara ko gusanga mura into inyora enamba yesimino erega gwa TV yago nabo nyara ko kuboriri bori yago sange karangere kiyaga mura into na gikorigretia lesson anene aso bisi obororo asenchiri asitogenda tokobotokorigere gitabo kyaba ebeso twasoiri sato murisia bono no tore igaguto kwarroka goika gago torarigereria ngo esabaria yobonchoreria anene bwaye Paulo ekiragenda tokoba gakorandi njiri magoro kurase ogosaba tigatwigene tusabe omwanchwa tatanya sae omwana no mwiko machenu byamuna kyagera watreire kurubune sabato yachagete andi bakatwekere mambia bono tatanya sae wachitore oswa asengenje yokwegera marikao kurwa se biblia lesson otogo sabanga omwiko machenu oche usanga monentu otorokererie akobwamono tatanya sae omwanchwa omurigereria oriboniga webekiranga mono elinde tunyara gusanga aselesiniga tatanya sae nere boyega mokonye elinde tuensi asubwa motwele eseniye etakonya asubugumubu ekirotanya tubote kwa ya kabire bona kabamo n'intu wega twakore twasabira setre Yesu oyoro bolito. Amen. Asante sana magori asenjiko taraso ogosaba asi weekend ko bage gweto mulisia subwenge kabisa ntwaligeretie igoro ya anene omusalaba. Yes. Tugatebwa okubwatanirwa kwabugeka omusalaba ne kanisa tugatebanga oyo bwe kugotubwatania Yesu Kristo gweterase amakweli yaye ali Calvary ayanya netakobaga kwa gweterase njire omusalaba twensi tokaba libo elimo tokarangirwa twensi asobwamo asengencho yorogendo rukwegena okwegena ko omwancho muligereria na intwe na kutokoraria emambia bono asilitaria Yesu Kristo bono ase ekefungo gegotora omulisia ase lesson
yechumeye amono yominto magori ekare gukonera igoro y'obobisi bw'enchiri. Yes. Obobisi ase enchiri. Egetabu kiabebeso isato emerongo ebere na gwikire emerongo ebere nekemo ebibilia goteba iga gaki asarere oyo ranyare gokora gwetania mono kobua oyo togosaba gose ayo tokorengereria koreng'ana n'echinguru chiogokora emeremo ime ase tore asarere obonene ase kanisa na ase Kristo Yesu goika ebigori bionsi kare na kare. Amina. Namang'ana arikire amono mosombo Nyasaye Paulo akorikera abaebeso. Paulo oise kurigereria ase omogano oye n'omogano ore omotambe mono. Kero kenda ase obogima bwa omonyabanto omanyete nonya omotari narokora atera naro atangatari kobwati morisia amagori ase kwarure ige kobwati ase ogochi. Iko Paulo twase kurigereria omogano Paulo turigereria ase anyarete koba gosa ase arenge ase aruete. Kero kenda abanto maroro bare gotanga gosemera ingoyo ase omonto buno oyo keri gare ngo moiti igare ngo monto bwangete amang'ana abwato bwamate amono bo Kristo n'abantu abangare goita ibo barega abantu ababwatani abakristo. Paulo oyo nere okare kurika anga marube 13 ase mumenya igoro yobuya bwa Nyasaye. Karibu sana kera tokoligere lesson omolisinte gete nkwarigani ase nchire boikeranu ototengo obobisi bwenchiri mborobyobo ase nsemo eria yomochakano. Biyamono sana omulisi amisi nainde omoligereria oyoligeretie bono mambia nabo oreboriri iswali kero kende ng'a obobisi bwenchiri ninki amalika manene anyarire koba kagotoigorera Paulo akorika kagokode statement ng'a asegeta abaebese isato fungo 20 abuno amachibware yekerenga gito kerituko ria rero. Yes. Obisi bwenchiri nigo bogotoka gaki asarere oyora anyare gokora gwetania oyi Paulo akoraga noyo tokoroka Yesu Kristo. Yesu Kristo nero nyarire ko bagakobworia ebisaku byonsi. Yesu Kristo nero nyarire ko bagakwabira abantu bonse gusari kwabo bono nakiye ko gerakoira ribaga rine nakweresera obobisi bwensi asebore nigo bore oyo bwato kobwa igoro amonense oyoro musacho kuruku Yesu Kristo na kyagoteba ninga ondetayo bwata chinguru asenge njo gosoma koganda gabunga ki ondetayo bwata chinguru gose kyameremende otatigo musacho yokuruku ki Yesu Kristo igaso bwenge ekero nare korigereria introduction nkwarora ebichero gosiabwo nigo korora amaboko kanonye bichete korrekana buya no muntu bwatete karamu nekera bwatete karamu niga koriko korotinga na maruba korika bono yiningu oyo koeresera statement tu asomira samarika itekefunge kenene Paulo niga komweresera Yesu Kristo nganyate ko bagakumira na monere. Yesu Kristo nganyare ko bagakomokonya. Yesu Kristo nganyare ko bagakomwa umuika. Nonyene kerara asechere ime. Onyade ko bagakumuyigorera magana amange yobubisi. Ayako nyara ko bagakorika marube. Anyare ko bagako gutuma asibisa kubyonse. Binyare ko babigosoma. Bimanye ninga naro umusacho monene. Okorokungaki Yesu Kristo. Bono iga kuburiga Paulo iga genderete kurika magana manene. Paulo nchera kibono abwate chinguru akurika magana ya marube gukia sabantu bisaku. Paulo matenda bo murigeria are bori bono mambinga ki Paulo ngakibona nguru kyabwate akweresera Yesu ribaga Yesu agwente kueresera omonyene ayi eginekerenga bono gaiga Paulo agoteba ninga tari asinguru chiaye korende ne chinguru chiutire amono moikoro ryo no moikomo chenu chinguru Paulo chikogera korika marube ne chinguru chikorwa chiutire amono moikomo chenu okorwa aso yakoeresero korokungaki okoroku Yesu Kristo
omanya konyora kagoteba iga Paulo igakweresera ere ning'otete kurika mang'anaya Paulo omanya kweresera nere ninga Paulo ere noyo mobo tigasoma Paulo nigagoteba iga omotomu oyo ore kugania okonene gukurandia enchiri ya Yesu gochia ase abantu bebisaku Paulo egento gekogera akora amang'ana ya misi bono mambi omorisia noyo mintari Alipati Paulo niga akweresera amang'ana ya ninga igo akoire ribageri kurika amang'ana ya marube gochia ase abantu bebisaku tari ase okobua kwaye tari ase chinguru chiaye kore ne chinguru chikorwa ase asi Yesu Kristo chiamubekire bono chiamubekire biagaso chiamusugumire erinda nyare koba gakurandiria abantu bibisaku ntekieke ringana rya Nyasaye bibono sana omulisi Edward kwanyire obosera oborobia omanyete ekera gwasoma gari ekifunguria Albert nyara kotokorina gaki asarere oyo ranyare gokora gwetania mono kubua aito gosaba gose aito korengere timaite gose asobiko bwense ngotebya Albert ngakarangonye emiaga go actually gorange emi gosonga ise emi igoraro emi tokonga byona amisi wasabe emi bwate emi lakini kubwata na Paul na tuwalire yani personal experience obwa mate bwa ebwange mona Kristo igagoteba ngoya ko nyara koba korani ngumulisi nyari koba gagoteba noria ubwate oso ogotwa gwetana ito gosaba na boigo alito ko nyara koba tokorengere bitukasirito ko ranga sense media introduction lesson byamono muri asonga ncho yoko ngari baga obubisi igoro yenchiri yes iganga abantu mbare ekirato tokriye elesunye tukriya rero nga abantu bebisaku mbabo atenchiri abo bakoroka Gentiles nga mbabo atenchiri bono konde Paulere alwa Nyasaye amakonyete ekirane kwa Damascus bono okire onyoro obubisi yobo nere ngo sokare asenginjo yo kwa abantu bebisaku enchiri yonaki na kiagara ekirato gochakane egetabe kikia aba Efeso 3 yes goturumboka akatana ki aba ose abantu bebisaku na barabo mbabwenete banyori nchiye abana banyasaye abantu bebisaku asitinga ke cyaba no barabyaba mbali bado bateregena ringana rya Nyasaye bana nturende ntubuna Paulo twegere konyorara obubisyo wenchiri nakitokora tonyore tuyire nchiye gochasa abantu bari bataranyora nakekera omulise Edward tokobeka none chitia mai yes akera tobaka chikruseti yani so that tuhagenda ase tuharandie nchiriye so that n'abantu bari bataranyora ringaniri yo obisyo obwenchiri nabaro banyora nabaka echanga moto nero gochinsaba kwanto kureyeri echanga moto nero akine bwanete enchiri yetu ayiru tito masa kwegimedi tobuna Paulo anyorete enchiri agasoka akanyana koba kakurandi enchiri ye hono nche naye omwancho omurigireri abukare ngare ngikiro monda history yae monda tayorenge ose oiboro tu kawate enchiri ye yes naye kalokinde omwancho omurigireri iko kwanyote enchiri ye hono naki kera kwanyore enchiri ye esema ya eneneneri nukwema kinchiri ye nakogenda nto masa kwemigire nchiri inyera yarenga ensama ya introduction tuire nchiri asaba ase abantu bisako inki edinda barabu elesoni amorisi Edward ana no morisi igayanga tabana ki aba yodna barabu baba the same body yani omobero yomo the same partakers asobwamo ime ase Yesu Kristo iko abana banyasaye mwanjo murigereria nchama naye tekatwira abantu bebisa kwenchiri erinda twese asobwamo tobo mubero oyomo ime ya Yesu Kristo. Asante sana tonyara kuba tukweriga ni twensi asingencho yoboro tubigoro nanda beti umanyete Yesu nerega kwenda igawatanga nachire kubaroseria se ono timanyete nga yuko kwa wasi maitense yetuarigiri nonye isegyo kora chinyigine chichindemero ono kumenga nonya asa yo chikoroseri uboro nikita tekereti bande na baro basoro bugeta ne chindemero chikale chinge oyo mindo byabona sana omolisia asige tabu kya babeso isato enchira nero Paulo yani akuchaka kulika enseme yentangani igetabu kya babeso
agoteba naki asayo inche Paulo nabeire omosibwa o Kristo Yesu ase eng'encho ya inwe abantu bebisabo morisi edward naki Paulo akoba omosibwa biya mono sana ngaki Paulo akoba omosibwa ekero diswa na bore ngaki ndaba omosibwa actually nabeire omosibwa o Yesu Kristo ase eng'encho y'abantu bebisabo ase eng'encho y'abantu bebisabo bono kurumaiga buntu akora ase introduction yari goteba nga bono inga twasomete bono bantu kwenda bayauti mbayo bantu bebisa kuona bakotiki mbayo bono chitoto chakorereki bono chitoto cha togo yani cha tagwirwe nakiye kogera Paulo akorika amangana yoguya akurikira amarube gochi ase kanisa ase introduction gochi ase kanisa bono bugesa kumbuka tiki mboyo bono gaiga bono ndiga akurika magana aya ase abayahudi amwe n'abagiriki no akurika magana aya bono nakiye kogera kwamburi swali ngaki Paulo akoba omosibwa ngaki Paulo akoba omosibwa bono Paulo niga akoba omosibwa asa magana ali anyarire ko bagakumira na monaro amuira nidi amubekire echoki nkagete oyo minto tigantumeke kerenga na benge chieri kwaje kora chieri gachikolema chieri gachikolema ibere kabisa naremia chieri mo ninjo konyora chikobekerwa ninjo kora eko gara chikobekerwa dichoki eliabekerwa yasibwa ne yabekerwa iye kobekerwa dichoki aseng'encho yaye koya so iro para niye kumanya bono ne gasia koraki ne gasia gokora opara mpaka koyaremire yakora omugondo omonto gwiseneka gwateba maene kyombe kyakorereki kyakoriro egasiengia nake chigokora egasiengia naro ore gokoraki ore gochira yagere gasi yakoraki yakorekana buya bono Paulo iga niga akoba omosibwa ase eng'encho y'ering'ana ria Nyasaye yering'ana ria Nyasaye ase eng'encho y'enchiri ya Nyasaye Paulo tari akoba omosibwa omonto obwatire orechera imosumbugete Paulo tari akoba omosibwa ase omonto obwate obwoba Paulo niga akoba omosibwa ase amarika Nyasaye anyara koba atabwatire ibaga arengerereti ng'aki ngokora ndike amaruba amange erinda ikera abantu bebisaku erinde enchiri ikera abantu bonse kikora asome yababese nyeyemo oyimo kyakweresera igagotanga sayo inche omosibwa seng'encho yomonene nabasoroire mugendere buna egwenerete okorangeriwa yange chaka byomorisia asayo inche omosibwa aseng'encho yomonene nabasoroire mugenderere buna egwenerete okorangeriwa kwaino mwarangeretiwe mbiye mono sana Paulo niga akoereseraga ing'ana rinene iguru yobomo ekerenga kiaye gekumosumbwa iguru yobomo ng'aki abantu bakoirana babe egentekemo ensengima ekinaki gekumusumbwa umanya kweresera umanya goteba ng'aki bono nyaba kobaga kubasorora mugenderere ahumbara byaba n'abantu balia banyarire ko bagonchoreria korwa oboyahudi korwa obugesaku bono abire gento kerikieke egentekemo nogabona kweresera ogoteba ng'a mugenderera buna egwenerete okorangeriwa kwaino mwarangereretigwe bono ogaiga nkobaorokiare obuya iguru ya Yesu Kristo amang'ana Yesu agokora amanene ase obogima bwa abantu ekera abantu banachire ekina baonchoreire korwa ase eng'encho chi'ebibe omanyete ogosibwa nabo ninga kwambori swali igoro yogosibwa Paulo sibetwe igoro yogosibwa omanyete obogima bwa mwanya bantu nabo okonyora abantu okonyora tonora abakristo lakini bado tosibire tutorasiboka kokora yani tutorasiboka kokora emerimo ya Nyasaye nabo okonyora asorogenduru abantu abamini abange okora ningambi yetore lakini tosibire ase bitango gete tutarasiboka tokora emerimo ya Nyasaye bono Paulo ano hata togotagora korwa ring'aneri ning'onye bono togotebario n'abana ba Nyasaye tore togenderere tari bateba mugenderere n'obokristo umwanyorire mugenderere n'amaegerigwa imakoreki mwanyorire bono omanya koeresera iga abana ba Nyasaye bono nche
tindi omosibwa nigombwate obosibo Obosibore. nigombwate obosibore Yes. nonye naye ekere gwitabira ne Yesu Kristo nobwate libaga lyokora emeba ya Nyasaye getango getayo nonye naye ase obogima bwawo ekere kwaire Yesu Kristo libaga tari ogochikomori yande nekere ogosoma Biblia arikoereza nekere ogosoma amarikanya cha Biblia yenchenu Biblia yenchenu kere kwayesomira amang'ana aya agokonyire onchereria obogima bwawo tokoira nakoba ari esikwarenge igo kuba omonto boncherere tipi erindo tambuke kende Yamono sana. Obobisi imea senchire. Na mangana mange kero kende nga whatever Edward Damane Albert Koromo chakano. Nga nabera nyarekane nchera togonjore chingo chitu kero kende asubwango gechanyara ko batabauti. Mondeta yonyara ko ba ko igorwa ore muikirano. Tati yabo Paulo oyo lenge koro kusol. Lakini wetera anso obobisi ubanyara ko bakonyora imea mariko menchiri obogima bwaye bogonjoreria. Ine ninyarekane okomwege na Nyasaye na gotige biense onyare koba omotumwa gekwera omulisi atabanga Paulo litangana go introducing igare omosibwa o Kristo Yesu obosibwa obo encheranero bogo totanga kero kende na mang'anande tokorambari alisiko na maana kabisa. Yes. Mulisia Evans igekwera uno mulisi ekotenga onyoro omuntu otaranyora obubisi obo na maene nga amang'ana akanyoresiko gari igara amarito mono. yes Amang'ana akanyoresiko gari igara amange hani bon igenga nga igasibire na kerecha isiko gari akine garo wasuboiru. And by the way, in fact, ekera ngora asome igitabu ke Ellen G. White buna riri kwanjana na obisi obanya Nyasaye wakira ase Nyasaye immediately watakire koba oyomo ase bari bakora emeremo asome gore Nyasaye. Nabono example Paulo immediately buna anyorete obobisi obosenya Nyasaye amorkerete igo airanete agajaka bakore gasi yomanine abunekero abatisuro igonga isiko gari mang'ana tari maya lakini ekero wakire ase Nyasaye wategire chimbuchire oye na maene obugimo bwabo nabo gonchireri unabona obugimo bwa Paulo amaene nigo bonchorete ase ngenji yake anjiranete na mang'ana aya a Nyasaye igo mwancho murigende tekotinga onye turanja na mang'ana Nyasaye isiko gabu mang'ana tari kaba maya unabona insere iga isiko mang'ana tari maya akitokonya kubakura omwancho murigere naki na kera ko igure ligana ya Nyasaye yako ngenkoro na wa Paulo orengo muiti mete Paulo tara isigo achitu wanjira no na mang'ana Nyasaye Nyasaye nara murigiti asegika unabona Nyasaye agoturigi rituka asirituko lakini the moment Nyasaye agwikirire na agwankiranire ubugabo bwago wekabonchirire family yago wekonchirire yani amang'ana abo okora nebona so okora gazi wekonchirire igona amenenga ekaro kwanyora amang'ana aya obumo bwago wekabonchirire. Yabona sana Albert mambia bono mwanchu murigile sanga naye ekarangale kya go seri buri yago igoro yobo bisi asenchiri nano mulisi ya maite kera to kwana lenganeye kwango gantu aramana akore kana chikanisa monto mnyuka urukuru asenso tanga tiganta mere kanisa ne ko tanga kanisa ne rege tamero autokora rande mulisi go tor ko tabe kanisa rege tamero kya bere ne kanisa monto ikaria likata kergo tuaro bosibore omanyete kanisa na maigiriande amanyakoba ng'anaro akoricha akoricha abakoreri bomonene twarasha kahora gani ine umatine ng'anene tokuboringa mbusi bore kiborororo kekogera abantu banyara koba kwenyora of course bamyokire kanisa wetera nande banyara koba gosibwa mono babere slaves gochia labda saba korere na ase kanisa mbusi bore bweng'ana na kipaura kale okwanero muri siri bori lituga mbusi bore kyo paura kale okwanera litanga no tabire ni gale ngo musiba bone iga ime ya Kristo ni gale no bosi bore boro bio biyamano sana igale no bosi bore asenge nje statement wakora ali moino yes Paulo ni gabwa tobwoba Paulo ni gale nge no mondoko abantu bakaboria kamonta kanga ikaru seti amang'ana aya
elinde amanyiko tulikira amangana Paulo igago chayo Yes. obekwechera ekera abekirwechera oira namba kasiro ekera abere siro umanya kolika marube guchinsega nabo yata abantu banya tuko bakubolia amaswali amange ningayi Paulo akaba nubusuku akaba nubusuku ky'abantu bakondora ngakingo chaka ngakingo swasa abantu bono gaiga Paulo akoba nubosibore wetera asokolika marube Yes. na ndonyara gusabira abantu bonsi amaya asingi njubuye gwa Nyasaye Yes. gwa nyari ko kumukonya Kero kende umuntu arari komulisia na Albert okari gostrako maite bibembiro tu akorire nse mpaka yani pia maiso marore bate ngo mulisi Edward uyo ande kanisa bolia chakora andia uyo tonerie nyasorega uyo enga maruga iga akatindia abantu gotindia kumera nonye bari kware koneri kero kende kwa kumigwa soka tigango tinga the moment kwena nili bagalia bene kumera na amone chinguru chomwe komo chenu bogima bwao amono bwana mboli gutegana bwari toko bari sikwari Paulo gakomera na amone chinguru chomwe Damascus karenjera ku Damascus esegi alibadika kwate bikabe nene bakakina nino moyo komo chenu kolende nyasaye gakire kamagata amisi lazima oba mukora lione gato kogenderera guikuira to kogenderera obugima bukanyara kwa boko chinchikiro kene ngo polisi ate banga nabo yarenga kong bari banyara to koba gwetera sama goko a Paulo asoko chandwa pamanya ko nga Paulo nero ligete lirube yaba pesa na bakosoma nga Paulo uyo bakumia bako changa nero uyo kwe babulia maswali bakumetinga jago tulikira bono na kibono na minete mamini yale ozesiria mambi yabono mwancho muligire kero kende na vera toka nga twikira se enke bona inzu tokotanga na kingwa ka about 10 na kiabantu bakondora bali na ibirete na bakondora bali na ramete na kina bakondora kulinde toire cyabene cyo kwana na libago cya somwe komo chero nyara ko bakora emeremo ime yechingoro chitege tabu kya beso Albert isano na ibere wikira 13 nondeke tubeke kerenga gyaito ase engane kare ko bagi okwanera igoro ya ekanisa ekomanora obongaini bwanyasa matire ngana kero kende orantebi usikurigire yawo nabo konte bungo ndago somere kwenda sobwam tokurigire likorwa 7 mpaka 13 ga gatiki nabo okwanera inga chinse monjiro tokoranya robongaini kwera tole sikuru tonya robongaini gomera natoro mo mulisia goromera natoro nonyega ya hoteli gatora kwana nga muri toro komera natora shauriana aki lakini bona Paulo akalota nga ekanisa ekomanora obongaini bwanyasai karibu sana Albert mbiamono totaraenda gabwe endo ke nataka komentera kesinini gurugoro gabwe na twatebanga adelo iri ari ngiri ya Jumatatu yes Ndete umancho mreire ndete ko bateiga Paulo kera anyorte nchiri ye tajedi ko kwemiri nchiri ye haya niga karteki nigo abegete alafu agatena ki Paulo tarerebieka onyorete obisio bwo nchiri ye igo nabo orangena ki kero kende alipatina no mulisi dwadi na nevansi na oboka bakare bo haya ubu bisio tari Paulo be konyorete iganyorete ubu bisio bamaje n'abantu bande alafu abatana ki onyo to ubu bisio taje tukwe mukirigoro meta abantu bari mulisia bakonyora inchiri ye temukirigoro tebanga nyasaye otero ubu bisio tuera no sobo twaja gakoraki twaja kwemukirigoro manjo mugeria akara kwanyora bisio yakwemukirigoro kahanya sai ribaga awe chino me koma chenu by the way ento bali twasana kinya sai ngachinguru linga lili kwa ngeire minya kibwango buna kwete Paulo ese buna wakonyete Paulo bono ento nkere tuandere tukerio amutangasaji ambolinga obonene ase kanisa obonene ya kwana igoro ya
ekanisa ekomanora obong'aini bwa Nyasaye. Ekanisa Gatara ekomanora. Yes. atara so Yes, abo Maurice. obisi boromboringa onya sawa gukonyire kwa umira ndamo na Yesu Kristo okoire chinguru nobo moyo nukumanurirwa to base ko ba individual Yes. to base ko banga ninkebiye yani nga naye bieka bwesa beramaya igago tabanga ki onye kwa nyoto bo bisi obwanya sawa bwa gukonyire teba ebieka tigaborokana sabantu ba asabantu bandi umaina bekunyarekana nyasawa gukonyira misi kwanyora ngo bwati nga ninche bieka tutage tiunda nyora nga neri Nchebwe gasese ne kenyore. osesenirie igo bona ngenda ko beka bunga Yes. if onye blessings nyasawa gukonyire Yes. teba ebieka nabantu bandi banyore obubisyo Bienvenido sana. Kwala ragaza bibara tange kanisa lero ekomanora obong'aini bwa Nyasaye. Biamono. Ekanisa nandi namene ekanisa lero ekomanora obong'aini bwa Nyasaye. Yes. Naki ekanisa ekomanora obong'aini bwa Nyasaye. Number 1. Number 1. Nase okorokeria abantu amafundisho gete. Yes. Andi mumbwate biya omwancho murigerere. Ekanisa nigo ekwa abantu bong'aini bwa Nyasaye ase okubafundisha. Na amafundisho naro omwancho murigereria orafundishwe ayande yabokora. Onyoro kwanya bwatiri mwiso bakoreki Uchigosira. usire. Ekike omutangasaji aiko kwananga bantu bande bakire shakabara moigwa. N'abandi bande bakira abange bakunina abantu nakubasirya korende ekero bwakire ase kanisa andi nkora tebi eneba n'abantu tushikana barabo naegenda ebumba biri kero kende tokosoma kuruwaiga nae kwabire namaene nakubwamono saba chinguru cha Nyasaye chichime yago kenda bwo cha ase kanisa onyoto kubasomi okagete ngambi yatori onyoro bone indo tubasirete ne kanisa n'abantu mete kanisa tayo mama ne kanisa ni into abantu takometi yabe kanisa lakini rende ntete tusome igitabu kia ba Efeso. Yes. Aba Efeso isate ekengo kia yasaba Kifungo gya saba. Kitabu gya Efeso ngagete notore naega umwancho murigereria. Nabo ngakorwa koba omosomba bw'enjiri. Yes. Aye koreng'ana nekewa kyobuya bwa Nyasaye obo naetwe asogokora kwa okobwa kwaye. Yes. Paulo igagata ngakoro kuba omusomba bw'enjiri wetera asubuya bwa Nyasaye. Wetera asubuya bwa Nyasaye. Igo bono nakitokwa osenda kekanisa ekuwa abantu bang'aini ngwetera asogosoma ng'ana nasubuya bwa Nyasaye. That's number 1. Timete soma nchomo yeli ntorama eyente tangani na sengencho asinase wetera ase kewu kya Nyasaye neke ekewu kitweru kya Nyasaye nento togetemeke asengencho yobo ngene obutweru gofundisha abantu bande kisemi chikuru ase Nyasaye abana ba Nyasaye twewu ekewu gete unabono mulisi abantu mbara bairwe eke yokorandi otomaka eke yokorandia kwang'ina abandi na kwanyore ibitoki hano toroje number 2 number 2 ndete tusome egitabu kia abakorinto yari tangani ikomunesane ekemonke ya kianda Akorinto yari tangani ikomunesane kifungo gya kianda Biblia goteba iga ikomunesane kifungo gya kianda na ikirororo na kinche no moke asa abatomwa ntawenderete korokwa omotomwa ekiagera na chandete ekanisa ya Nyasaye. Ona iwa Yes. Paulo agatanga tabone tukoruka omotomwa eyakagara konyo chandire abantu ba Nyasaye akini bono Nyasaye omoiro bung'ainyo Nyasaye omokonyire onyorire nchiri eyo bono nere kashi nakina nekote naki akera nyorete kwende yo bong'ainyo bono ngofundishare abantu be Efeso anaba ngi twakana ni kitabu kya bakarita nabarikirete obong'ainyo nakitokwa abantu ba Nyasaye bong'aini bono akero Nyasaye okonyire kwairi akwiro obong'ainyo bune gisemyo
obwente ko buna Paulo otebenga inche nabonete okoraki nabone ose nabonete konyora ose nabonete ko musumba bw'abantu enchiri korengana no guchika kwa Nyasaye obongene giseme unabono ankora arande chikanisa chinyinge muri Edward Yes. Abarandi bita abange nabaye bari sana lakini bono baikire asama tukayo mwelyo rika babantu gutumika obongene ne giseme wabantu obongene bagiseme worokera amafunisho nga Nyasaye ngwire nari lya kabire bataka mete nandi gente nanyora barandi bange ose bantu bange mbalo kurandi enchiri yobomane ebaka ndi enchiri yobokora asigencho yo konyora ubutoki omancho omurigereria utakanya sawa konye naye bwa abantu ba Nyasaye obongaini abanya sawa omuriko obuna Paulo nekero kwanyorere aye nyenyakia ataki titwe mukirigoro nto masa kwerora meta kero kwerora no ganda none kurandi mutwari ekero bwerorete ngostiri abantu bakorenga ke ankibono muri setu ajari bantu bahagaraki bantu bakubwata bumene obu bokurasa Nyasaye ekyo mweryo tete bate kwa ase isari kwa mbone na kito kwa abantu banyasaba bongaini ndezo somire tabu kya First Timothy yandeke na kindete omanchia omurigeria okay gumano etabu kya Timothy ntangani ayamwe komune sana Biblia gotabegari nganeri neri ekene iwenderete wancherwa kegima nga Kristo Yesu nigo atite ase ense otoria abanyene bibe na sabo nche noyo bweritangani sorry yarenge abaka Timothy ntangani eyame komune sana nare yegotaba nare gotanga linganeri neri ekene Iwenderete wancherwa kigima nga Kristo Yesu niga achita asengencho gotoria abanyene bibe na asabu inche noyo bweritangani. Yes onewa Paulo igakatebanga yani Paulo niga kwerora buna omunya bibe bana ba Nyasaye okweroranga no munya bibe naye bonjogete igakatebanga Nyasaye agacha gotoria abare abanyabibe nainche nona arenge oyo mobo nambo igo muri Edward ekero tuguchikurandi enchiri ina kwa abantu banyasaye gosemeria no bongaini bokwasa Nyasaye igo nambo woni weka twenjana nenga intwe nabanyabibe tuli ekero twenjana nibo tosaba Nyasaye atosibina amanyinga ayitigitase omusalaba olyo mulisia Evans nataganda mutwari kurandi enchiri amangana amane torakwane igaranse mono ase eberenge by'abantu nakubwamana bobwati nabaro banyoro botore kubakana yemana sana Albert tomaitengana nasomire kurwa uno gweya wetero bya bwanyasa by the way uligereri Paulo njira atabire no kurase kitabu kia Timotheo atanga ngwetera sobya na tusome tu baibeso abu isato 10 amuri sinata kobekrania moigo elinto maya kwa Timotheo egotabaiga 10 elinde bono ase nchira ye kanisa obongaini bwa Nyasaye obore ne chingencho chinyinge pomanyekane n'abagambi n'abare nokubwa kwa igoro nabo kwarenge okorigia kwaye gwakare na kare oko aikeranetie ase Kristo Yesu omonene oito ase ekifungo kia kiandangira ne maike gatangaegwa koborokereria ase kifungo kia 8 ole inche inde omoke kubwa abachenu bonsi nonya nabo nkaegwa obuya bokoranderia abantu bebisaku obonda bwa Kristo obo botari korengeka encherende Paulo agoteba ere ngatwateba korora igarenge omoke kubwa abachenu bonsi kero kende umanyete nonya ase kanisa mbaroro tu abutira ase mengi turasa bakoreri timanye the nature of resistance kero kende torigereri Albert Ochiri kurwa sense otonyore notore umurisi ase kanisa Ochire gwetera sobuye bwa Nyasaye
oiro bongaine botugo kwana redi ndanyale ko baga korokereria kero keno maete mwanya bantu twabere bitango gochiasa abantu bande ali pati oyo rweta sense mwisonde nakinande ko nyalaka na musawo yokonye naki ko nyalaka na twabere gatango encherende Paulo akabako baga kwerora omunyabibe na no munyabibe olengera kinu gwetera asobuye bwanya the grace of God akanyara ko baga kubarera uburunge akayori bagari yabene nere anyala ko baga wikera abantu bebisako monisa biyamono ntwanyora ko rumagega abantu kubori barenge bono ngaki Paulo ro cha kuturikira mangana ngaki akwira ribaga yokurika mangana igoro yaye ya Yesu bono gaiga na kiumurikire seni atayete gutumika ringana ikanisa no kumandurirwa ningo ningari patu minta kwana statement twakwana sikabungo 8 mpaka 10 Paulo igakoreka no gwekeya ntagetorigere ribake kegwango omuntu agwikira agwekeya no nyonyorire ukumanurirwa no nyonyorire chinguru cha mangana naro tika nabatu bumanyi lakini igagwikira mpaka ekerengo agwekeya no gwekei kwaye elinda mangana aya anyare koba kagwikira abantu bonsi a point yamanagota ingi yako agwekeya esababu yarenga nene igantu anyora ekero arenge semo ya rumi kurumaya gadia na lia abwatu borandi aba asikanisi yekerumi ni gabantu batawumanyite nyasaye ni gabantu bari ngaba ikagi ni gabantu bari gokora ninga batagete bono Paulo agwekeye kawika rumi oba ninga bantu kiaba abarumi oba ninga abarumi ne esababu ekogera abatebi go yobuya bwangu bwanyasaye igagweke imbake kerengo amaganaya amanyekane no ena sabantu barabiye mwigwa nonye nabagambi abaruti erinde banyora amaganaya bamanye nga Yesu nabaganitie imagine asike bungu gikomi anyorenga amaganaya nakoteki abagambi baumira namo namaganaya igonga e point yare ngabwo onya sawo gokonyere ni umukristo ni umubwatani wicheba no murandia no mushiriki no murisiore onya sawo okonyekya ne mbweyemo yokumerana amo nubuyo bwanya sai nekero kwanyekeire bono amangana ya ni gago automatic gago soka ni gago ika akanya abantu nonyemba bakorokana ko batindi mazendo kwata abantu abantu kuchiko ikoka tenga ngakigwacha ayo mwana ono mulisia naro ndabalisi bagwetaneti naro ndabarandi abaja bagwetaneti no muirorore bono ga Paulo amagana gagwikira abagambi bariko bana maswali nigo bagwekeya mpaka bate amaene amagana yakira ase enjire ya bene naenda amagana ya nabiru byatonjoriri yemono sana asogo sangamo na intwe ekeratokenete amona magiro ye lesson emambia ya bono tokorigereria anene obubisi boro ase enjiri nga Paula kalekoba agagotonekereria na boigo akababuno mugwikano manyete ogweke yoko tali nonya ase Paulo ko gwachakera omotori te Yesu Kristo na yato koba gwekeya agacha akababuna mwanya bantu ndebwensi akamenya obogima bwa mwanya bantu elinde twensi asobwa mwanya kwabuna ekiorokererio ekiaros nyamoita gotebana gokire koba imeya maigiro ye lesson imeandize TV omulise Edward na boigo Albert Magori mbiya mono ase ogotangana a lesson goikatutwara obwanchani bwa Yesu Kristo tumanye goikera abantu bebisaku elio kobatebya igoro yobobisi bogotore kakorwa Rose nyamoita ruchinsa mochiria chia amani SDA Church. Asante sana Dominic Nyabuto agoteba ayere no mwari mukuru wa chinsa mochia kiumbu amasago agoteba babene sabato engia ya kiboba SDA Church na Gachuba District Lad Onsom Thaddeus agotanga we as Christian let our light shine to the world as Paul did. Nice Sabbath. Asante sana na rega korgo biti sosoro Mama Purity Egesicha akia morning from Bugirango. Asante sana agoteba noare imeyo bwansuwe sabato ta komo chagene tokobago sendigwa asa magerio yeleso Livingston Nyaribo. Happy Sabbath kulisa mtia mashimoni agoteba nga ISDA number 8. Asante sana Endugu Rogers Mironga. Asante sana with happy Sabbath Kuchinsa mtia Pipeline SDA Church Nairobi agotanga already noari imeyo murobili agene tokoba gago seseniwa Joshua Masaki
korwa chinsemo cha Southern Sudan autabani Kondan nazidi kubariki ngati ya mashabiki ya mangi aliyekale tokopa kusanga amwana intwe emambia ya bono na eto sikero isiko kero keno bwate ekerengeri kwa kunyara ko bosanga muna inte ngori gretie lesson nabo ikokero kende no bwate libori isanga muna inte gutera sinamba yesimi iyiregago aseti biago nabo gutera semitandao yete Facebook ndizi TV News Digital nabo gutera YouTube ndizi TV News kwa enda tore tugenda somote moko omoke ikara tokorena ndo so asema ya kabere astorali gerelie ensemble tigarete magere lesson nabo igo tunyara ko batogosanga ekerengeri kiago nabo amaborio ago oyaranyara ko bosanga amona into togenda somote moko gorena tore ase chinga kristal chintambe Ndizi TV Ubwansu Bwomogusi. New Life Prayer Center and Church Kisii ikiongozwa na Pastor Gila inawaalika kwa ibada kubwa ya meza ya Bwana itakayofanyika maeneo ya Mosocho Matieko kuanzia tarehe 1 hadi tarehe 13 mwezi wa 8. Kumbuka ni kuanzia tarehe 1 hadi tarehe 13 saa 1 asubuhi hadi saa 10 ya jioni. Leta waliofungwa katika vifungo wapate kufunguliwa, wagonjwa wapate kupona, waliopoteza ndoa zao wapate ndoa zao. Nyote mwakaribishwa. Damu ya Yesu iliyomwagika, damu ya Yesu, damu ya Yesu iliyokomboa wanadamu, damu ya Yesu. Our school is Lois. It is a school of wonders, and the pupils are so bright. How I love you, Lois. How I love you, Lois. Lois Academy Kisii eyere milimani angena milimani SDA neskuru yekerero yuburuso ibwata aborokia begiribuya iri asatoerero aborokiwa bagosomera nigo bobwete kigari cyobosombi ase bari bakurware amache yuweshibya nabo igokonywa chinyomba cyakebara chinchenu kigima ribagarisaine ryaborokiwa kugosoria negukini byegwo byabo mbabwate abarindi ase skuru yo nabo igonkurwa bari echayi ya sanne na lunch kubwate bari omurubyo CBC ayerera bwango onyorori bakasi skuru yo omwano abegati yabari yabake bakonyora migiryo yibrengo bigoro. Hi everyone, my name is Victor Makoli, head teacher Lois Academy. In this school, we offer quality education and nurture learners' talents. In fact, this is home away from home. Tell a friend to tell a friend. Welcome all. Nebokubakire simi ase namba enoti 52 ibere mara kabiri isano na isato ibere isano na ibere ayemo gose enoti 52 ibere isato ibere ayeme noti. Lois Academy Kisii. Knowledge is power. Kwekera bono ayebunu mwagachi kwa manyire duka okugenda kujya ibintu byose biriyo gukorera imirimo yawo. Osmo Traders Limited nigo babwate kitari cyo kwaranse ase nyumba yawo nabo igogobeka senyasi bune babu egikoni living room nabo igo ekikobe kwesiko babwate sanitary wares ubuna chising chibakurichete cyo cyonsi showers, towel holders, soap dishes, racks, mirrors na hand basins. Chirangi chonsi chiriya chikuburukanibwa ne computer nabo igo chiriche spray paints no chire mbabwate chipboard buna chips and boards, MDF boards na chip boards. Hebinto au biyo gukora plumbing,
buna PVC joints, PVC pipes na chi water taps chonsi no chire boigo na bokugura chi curtain rods, hood screws, chigulu chonsi, door locks, chi pipe wrench spanners, screwdrivers, banyore old Sansura building angena Kisii main bus stage gusua Kisimi asenamba enotisano nebire eye mokianda inyeisano enotinye inyeisano nemo Osmo Traders Limited. Customer satisfaction guaranteed. Enyagitari ya Worldfit Health Center iye gutoka imijumu chokisi nigikorwa bukorere bwa conventional medicine, nutritional medicine na herbal medicine. We are professionals, tunabanyagitari tusomete enchira ya kawaida yo kurwalia marwaire tukurukanga conventional medicine, nutritional medicine and herbal in Malaysia. So ekero montago chisinya gitari yeito ntuto make sure nga tuapimiro murwire bya twakorere diagnosis boigo mbabwato bokorere bonde buna general consultation okorengwa as a laboratory, nutrition services, nutritional assessment, weight management, sports nutrition, natural and organic eating, plant-based nutrition, no bondo bonke. So na kito kero montachi to bisi to make sure nga twa device nutritionally na kia koirena nga kia guitanga ko soko nyora marwe ito gutumia amarioga kawaida aito gutera to kurugana conventional medicine tuatumia mariogo akurwa sendagira munabono vitamins ama fatty acids na ndito mwenye gutumia amarioga akurukunga herbal medicine no tole enyomba ya Uhuru Plaza Gabo Songo goroba ya gatatu erumu 307A and then tubwate branch mu Eldoret enyumba ya Kogo Plaza first floor room 2 na then tubwate branch ndumuchi Okaratina opposite Absa Bank. Worldfit Health Center. We are different, best because we have knowledge on how to treat using both ways. Ekerole asumu chibuogembo nechise muchietana ine eduka ya Mark Electricals Wholesale ejire registered contractor nigeko ni achi floodlights chonsi distribution box chikebo chonsi cha wiring cable dropping cables ni chindi chinyige mbabwate power extensions sockets switches chimita boxes lamp holders, insulating tapes, conduit pipes, showers, testers, pliers, earth rods, solar monitoring lamps, solar floodlights, CCTV cameras, TV wall brackets, main switches, cutouts, circuit breakers, consumer unit, snake lights, cable ties, changeover switches, nebiobu byonsi, goikabiribia fluorescent tubes, TV aerials, cooking electrical coil, natural gas burner. Banyore imeyumu chibuogembo ange ne stage asegeteseni yokobekira chigali amaguta ya mko. Gusoba keresime ase namba enotisano na ibere isano liseto, isano, isato, eyemo, kianda, isano, inye, gose, enotisano na ibere isano na isato, ibere maragatato, eyemo, isano na isato, isato. Mark Electricals Wholesale. Asobo korelie, burange na sore. Ndizi TV. Ubwansu, bwomogusi. Right, twarule ase chiduka aso mutimo moke. Murisho manyete abatokora ndaka ase chiduka aga. Chera na ntoko survive maiga lazima toraikera biashara bunebi. Naye onye korari siko ubwate obonjuriria kwari koganinga ngambo ikera bange platform na reye ya Ndizi TV no tola se mainstream no tola Facebook no tola YouTube ai kugane tinga no bwate skuru alia anga kwagania bantu bache baleta bana babo kwana muna intwe kitaseni kia Ndizi TV no tola kwene kinga twako bekire mero bili bune yo
Nerituko ria rero mwanchu murigeria wikingi mana abatebye nga entunda ya gatatu ime ya umoroberio ubwansube sabato ndutiko twara bageni baito nandega ngalko mwanyere nga bageni baito wamefika Fishermen Ministers Africa nara twale chikwaya ma kolendeye nonye litario kekoro nga fishermen fishermen ina kimulisi aseke gusa monto kurwa umuntu igo abarubi ona igo bale babarubi timayo sana barubi bechinswe timayo sana barubi bamwanya bantu kulendwa kikuja pandani watatuambia ayebono amatera bono tuyabigitege bune packaging ma gusanga tore amona barabo asintundelia gatatu imeye chikwaya chito na matera banyira ko bagwe kasi studio aye onyo gwaje to gotera kwabo kanya kuri kagari request abagari tebanga gotera kwabo ndagete no kumba gwato gote amatera naro yandike gusia yandike soelia mayakigima koso watore imentu ndia gatatu nyara ko batogo seniwa wako ndani wamefika gatora kola lesson umulisia sobwenge lesson yeni yale ko bage gotobeka twensia sobwamo yatoranga obubisi bole ime asenchiri ngwetera sobiye bwanya sai nundo nyare ko baga goswa ime yenjiri yeye obuye bwanya sai bwanya reko bokwira emeri imeyaye bono nere ni gagutumeka bune chombo elinde onyara ko baga ko eneze nchiri amarube nari ga Paulo aligete Paulo ariko nyoro obisi obwe nchiri alimati ekirere nga kwala gotanga mparoro to gwikatwa kiri kabisa barandi baroma bande to ire skuru ga to ire skuru bachire nonya sa morokereri bacha kera bairanire bono imo nabotora auto koimoka igota banga wanye para maete nanje twata ko ranger ne to guma chikora balisia baminto to tweboki bana sabato tweboki matana amenyali Nairobi ngaranga wanya bantu ko randi bali nchiri igalime nchiri era yakena tigane yali batia de bagaiga bantu ategete nchiragete iga wanya robekire iga tendi yake gorandi matukabira to gakore prado olimera wanda rande bigori nalio beka iga lakini nchiri nero yakena omonte tomete kabisa gatangara yakindo motimoko omonto so igalime kurudana mwali mpaka tauni bosongo wasali Nairobi orandie njire kabunge yakama na kinyasa yanje tense wikakaru mwana yo maima igo torochiro ando to gokora nena wacha gosabe sadaka andonsia sita takiri watanga wacha yo maneno karaira kwanza nchiri ayande na bakwa umulisi ase monere yatigari tegari kabisa nga Kristo okomenya ime ase chingoro chitu biyamono sana bono asinge nchuye chinsa ebungo byonsi twayigeire lakini twari gukorera ekifungo kyaba ebeso ntosoma singi chingite to kwanira magana isumutwe aba ebeso erisatu chinge kyaye 14 up 19 elinde nkorero bono Paulo gaekerenge kenene akorika ucha setole point number 1 Paulo akoringa liru lya yense obeka marwa yense asuwakira Nyasaye buyamo ine point ene sana ningigeko bono ngigiko muchanda nona ya subugi mabuao morikere siningo tabare nginga no mata asia mate cheito mbole ukibokorekana gose bitango ki bikogera utabeke liru lya onse asugusaba Nyasaye inko manya bitango ki Paulo manya goteba ngaki bono gochinse agwakira Nyasaye mbiya mono iguru ya Yesu Kristo nenjira atunyareire nenjira atororokanire nenjira atokonyire bono manya gukora kagoteba nga Yesu uyo nero ubwatete abantu bonsi asesengima ebitungwa byonsi bire iguru nense ebikorrekana nebitari korrekana nigo bire byangu nebya Nyasaye ogetungwa nkinyo kera atebenga njeni gonda asindi timbwa amate igo encherore mwaho ga bono mambi enchero bwato mubero yo manyaye ni gore getungo kyangu kya Nyasaye manyane nga Kristo yo koiro bomoyo okoire chinguru nere obwenerete wakerumbu ya mono chinga gikyonsi bona Kristo yo goikoru ribaga asoe ime yenkoro yao elinda nyare ko bakakura lakini bitambo kerumbiro royo mitamisi number 1 naro asinge tabu ya amo 77 amo si akuborirwa ne inkiekio obwata soko boko kwao ne kebiro oyinimo kumobori oyiyesu ekebire ekengeju yanere nereri ekebire engeju yaye ne kiye korenga oje nyumba litofori lyabekirwe
enyumba eginde kebiro keri kebe keri to badire ngaki ribe straight na itwa magi maito bone kebiro kali ekebiro gyo kwagache nyumba ekebiro Yesu Kristo ekero kwa rubo gimabwao ekero kwa rure ekero kwa rubo gimabwao yani enjere lyo menyete Yesu Kristo atagwara so gimabwao ebinto niko biko babuya negitabu gyo komando ka 11 kyamanya goteba ngaki mbaro babore tigu abusi moteneine nkaimo kogenda abu bateneine nigo bakogenda paratiso liswa lyare ngo bono mambya n'abanyasaye Kristo oyo otokonyire Kristo oyo otoraire Kristo oyo otorusiria tambe Kristo oyo nagendere gotokonya matukare busyo nore nubo maene amaene nga paratiso ya Nyasaye igoro mucho mochenu kogenda toro good Bolivia Diago amana inche Bolivia dia centro because mai tele batinga nero lo kwaranga twala usikaleski tete kote banga ore ga ukula lesson ya rero aswe ogosaba yes na mangana arabu are atano na bere ndeto konyabeka aso bwenge yes rende omancho omorire nere ayugo na kipaworo akura lesson aso ogosaba rigna ritangani igakura aso wakanya Nyasaye ngambi ya mono ase Yesu Kristo kene tawe kya face isato 21 omancho omorire na bakona nyawasoma Dingana ya kabiri yatenga omoboria oyo amenyete asingoro cheitu. Ona liswa nili aiwantire Yesu Kristo amenya asingoro yago. Wana Nyasaye tigatwanje na Nyasaye ache amenye asingoro cheitu. Mete esaga tenaki oiso wanja imenya asure na hayo menya asinde. Lori bono yindi ansura kali igonda koreki igonda wikiranire iyo tukyagatatu yes ne chinguru cya Nyasaye chinguru cya Nyasaye igenzi kya gatano n'umuyikoma cyane Paulo awakangambya mono asengezira Nyasaye Yesu Kristo amwete umuyikoma cyane asenginto yakore meremeje igenzi kende n'obuya wa Nyasaye obwantani wa Nyasaye Paulo awukolese ka Nyasaye ngambya mono asengincho ya Nyasaye ekyo mweryo ngingana ki nande kitwa omolise dwa ditwa kwanda kurumagana ki igakora ka Nyasaye ngambya mono ekyaera bono abayo bono abanda bebisakana barabo babeire abamo na Yesu Kristo babwatanira atanaki partnership of Christ babeire abamo na Yesu Kristo gatabukia aba Efeso 3:12 bono liswa neriga muri Edward inche ama no mancho muri giredia asekendi yanskeri to para omwerio bono ngwakira to Nyasaye ngambia mono ngojite twaka Nyasaye ngambia mono bona bono devotion to asa bona mambi abantu barekera barwaritigo oyo mubeka nero chite wakangambia mono ne Paulo nere okore kabakangambia mono aye neba by the way Paulo igasibe to asetera sana lakini naranditi injili ya Yesu Kristo amete na Paulo alingo wikata benga engenji nona sibiru bondo dio injili yeye tino jos ninche nyiganeri na atigire lakini Paulo ere ita ya kwamba okay neba wetrete amangana amanene naranditi injili umugo deto ukore kingatebanga omancho murigereria nahaye nebe wetere mechande mingi nahaye kwabe nabono ekera tubwato suno borande mancho murigereria skogari abyako bakongusana bakwando muchuwo muntu kera kendo singo saba kwende kera kendo se gwachi kumutara omanya kuboli swalinga ngi wacha ko ligi mwanega ngoba tinga ninga ntamaso on ebintu binebi omancho murigereria na biko nebitango asuka ndi nchiri ko cha abantu abebisako lakini Nyasaye katana ki mtenimba manenu wikira omweri wense kabana Nyasaye na kende yastokora omwerio twakira Nyasaye itunga biamana. Asante sana Akunga Junior, happy Sabbath na Ndizi TV. This is Fred Shabik 001. Ndizi following live kuruchinsa mochiri chakawa barracks tuned until the last dot of Amagerio
I'm really blessed abundantly by the teachings of our church elders there from the studio. My brother Joseph, salute to those men of God. Mwakwanigwa. I will let them continue now and again so that we may change our lives day to day. Life, blessed abundantly brother, and I also salute my lovely family, my lovely queen, Dr. Happiness, and my juniors Naomi Kemi and Samuel Akunga wakiwa Nyanjwa Kisi. Please brother, drop us and song of Nyabine SDA thanks. Asante sana Akunga Junior, tunakupata sana bwana. Beko bolendi voice ene kuru ase chinsemo echo. Nalega iga okoro kwa ngoyo. Akoro kwa seseniwa Joshua Masaki kurumosoti akuruchisa bya Southern Sudan atabani kontani akuboleli bolili enga na kitolegere komo semeri Nyasaye nonye chiga kichiritole ase amatemu apuna Paulo akoleta muri sia sobunga kabisa chinzi chechire yaki turaigere komo semeri Nyasaye nonye chiga kichiriti cha amatemu torase amatemu igere buororo kigima komo semeri Nyasaye ase kitabu kia Romans 16 verse 25. Yes. Iko yare gotebanga somero okangira ndi swali elyo. Yes, kitabu kia Barumi 16 sina 5 ngegoteba Abarumi karibu kufika hapo turanyara kumosembenya sae none jiga kichire nga Paulo aiterete ngoma lisema Barumi 16:25 ngegoteba 25 nafika hapo 16:25 bono asalere oyuranyare koba konya ase nchiri yane na ase okorandiwa kwa Yesu Kristo na ase okomanorerwa kwobo bisiboria bwa bisegete kurwa kare biya mono bona asalere oyuranyare kuba konya ase nchiri yane oyuranyare kotokonya oyuranyare gokonya abantu oyuranyare kubeka abantu chinguru Yesu Kristo elinde nchiri emerwa Nyasaye koreki agenda bwisi tali ashinguru cy'omuntu cyamwanya abantu kolene chinguru chikorwase Yesu Kristo. Asante sana. Happy Sabbath day in this TV, my elders. Is it possible to find leaders like Paul in our local churches? Oyakoro kumulisia Nelson ni muchoke kurwa ubuyesie church. Is it possible? Nyalekana ina beko nyalekana ekerotora beko wasemira Nyasaye unateba ina bera nyalekana nga nobona sikana sitaba konyorenga ntuba challenge mbali nene asiti idara chose kanisa lakini ekerotora asabe na kuwa egente tangani no kweru kabisa chingoro jitu ojasi Nyasaye totena ki entu bate challenge gana ali lakini tobeko wasemira Nyasaye na batoko nyara barai na Paulo ase kanisa. Asante sana matabalisia chinga kicho chori jiro chikora ika onyoto chori guche department yago na onyo kwira na maya kwa nyaranga inki bona batanjo rete umwako igo baroche ngana kolete mere gas bambe gite baroche nga korwa so polisia go ikobo dikon igo no mbwenerete umate kero ko polisi uko igunga kwa anga kwa polisi rioka kwa rusi ho kwa be ko maetenga kinero okwa rusi wa so polisi kwa we ko bune asha no department ingia yobo kare bwe kanisa omaete kwarigania abantu ukiase kanisa nemere memi ya wote nenarige sieri okobeke simaili ingia kwa motenga karibu mwana karibu mulisia karibu munyaroko uyu emere memi ya bono balisi totagete to isaransalia elders kona bono no tokubutorori uko maete ngati ya mangana mange elesoni yale ko bagi gotwegerie ogwekeya elindo bya kwenya sabanyara ko kwimukilimeto ngomorigererio jaboria na kongu kimwanya abantu gwekeye njeri ya Paulo ateba ase kanisa na kongwekero omuntu achorirwe nonye oburayi ninga gwateba muntu tali kumanya gose niki kiagera omuntu yochoro omoiko Nyasaye no rokora egere oruribaga omuntu ochorwa koremere emirimo bono tia kuna chira tia ko mwangu na chira muntu ekina mwanya abantu turasi kanisa twana tukuna chebina lakini na kong sana weke yamba kekere nekerengo yemono sana igoro yengane yo gweke ndoche omo ligere narega igo kurumwali batikirera akorwa bigogo Central SD Church watching live esabatengia ujasaba boli baye abana bamwabo n'abakristo bonsi biba bigogo Central SD Church chisemo chia binwa bagotanga ekongozo se district iyo ekora wanagili batonyango pamoja na mashabiki bonsi banyara koba bagoseseniwa akobuli ngambubisi kibwanya teteko bokorekana
asobogima bwa Paulo gikagera agekeia na goikera abantu bisa kugwetera senchiri pobisiki kurangana nenchire twarigereria somo bwa Paulo obobisi pange ose obobisi Paulo anyorete aritangani igerwete ekera ajeto ku Damaski. Yes. Kera aringe kwando wita abantu banyesa ari Damaski abuno obobisi witangani wachagete korokana. Yes. Inki obisi naki obisi wajete amasa sari amagete ekera aringe na Nyasaye akamugwanira okumuboringa nakibono wajandreiga na omancho murigero yo bori swari inyoranga ekera Nyasaye amubortinga nakyo sumbayiga ebirangere byaime kanyora tara karaki kanyora tara ani kanyora mbira igotara tenga mbira igoka bon ekera bori ande ama sasari anda gacha ya kabire nari bono yakacha tenga ke igonja sai igondo chenga Nyasaye konyengo gosera bon o bishobu ande buna amano tugo akatebunga una urigo genda bakase nyomba getokoreki wenda koreki oba onyoro omuntu orakoreki oba tisu nere akegena igo abantu banyasaye osomancho omurigereria onye goteto manyo obisi igore enkoro yago jasi Nyasaye nako mahandira mangana otanyo karasinse na nako obisi obuno obisi Paulo. Asante sana. Ndio tukora imokomanye twara na onye mpaka baganga wanda bakora rutachinche atanga maite bugima bwane nchira mborochi tindo jose na kiborochi gochi doje wachi amba byanga berata tuga goro yo bisi bwa mambira mambire basa meringa bisi bwekene nigo bogotoka senchiri wetera sobia bwa Yesu Kristo ngana yawe mweregeragende tarasika amagire lesson biyamono sana enare gotebanga amangana yatwanyarire ko batukwigira tigo monne Nyasaye ariko bagagotokonya twensi tosibore chinkoro cheitu tokore mirimo ya Nyasaye bono nigo kumachikora chinga kichaherire Paulo kera na chitekina niga na chitara limo akana chekine yo akore mirimo tachetigo chali nkayakorwa nkayagochia na abekerwa omoro sirigoti na abekerwa litimo akana chakokore miremeye asobuya na asenjera yemechando na challenge chinyinge Nyasaye akamubuya bwo ikomo chen ukamokongia ikagera akanyara kutulikira manganaye igoti Nyasaye tokonye twensi tweke imba kekerengo ngatwanyora to Yesu Kristo ribaga anyara kwaga tokonya magimaito no nyenege tubwate mechando no nyenege tutabwate mechando elinde torubura bwo bosi bwaito na se turakorera buya biamono alba yo mweke gimande kideka chira dengana ya ne omwere ketote yaso bengo bunaki abana banyasaye osoma ncho mwegeria nchamo na bali twekere kanya obisyobo nto masa anda ko musamaira tosukamosyo tosabanya sai atakonye nebe mechanda keroro Paulo ne dete mechando abantu nabanga si bibiri bedete mechando lakini mwishowe wakakonyoro obutureka wakana kare igo nchamo nayo mancho murigereria neba chichanye chirora so bumobiga nto kwa moyo tosabanya sai turande enje yemutu abantu bonse batureke tuganya sai aje atwire ngatojo tumakana kare. Amina. Abali simu kwakorwa momo saiba keroka happy Sabbath James Mwamba Josephat Maranga na Sibodima Anti Batsheba na Mora Adaria Sangweni atandi Nelson watching live kuruchisa mchelena na road an Pichot pamoja kuruchisa Nyamasibi main SDA Nyaribali Masaba otiso mageto komo kurwa Aigai county ya Rogoro 045 ngati ya mashariki ya Mange ria kwa nikinganyara kwa usange birengere byabo amona intese nje chinka kinebiro nturoche chikome chino ebirengere binu mwanyara kwa moko bwatuka kurende byonsi asiribo limone libigotanga obubisi obona ni ubugotoke menchiri ye igegocha asitore gwetera ase okomanorerwa gwetera magire tokonyara kwa batoko yayora kurwa ase chikari sisati kabakonye kiratoka ntoko batoko sanga amona inwe ime ya omoroberio obwansu bwesabate maiti alipatira Roma yoje goshiriki rero goshiriki kanisa yane ya Amani SDA Church. Yes. Yande senga njito kwanda tweje kuyarigani kambi chetongo chakachire tarehe 19 ngobono to kwanda tweje kwereberi andi na abarigani mwezi bantu beje sema chakiwe na nyakwegema nyere kura twaribaga na gogo chagani tonyara goshiriki asobwamo yamwe
Albert ngo mutore gasi producer wanda ngene litangazo kwa beka uri akanene ona ndebe malisia rero ngayo kushirikia kanisa bia mono sana igonda abasi kanisa ya Ciara SDA Church igono onda abasi tukoria rero ngwa kera barigiriri bia mono asenginjo babera mo 92 gesa twachagete na ndi twaikiro mwerio urigo tukubasabirisa batengia ni ritukurigia itwe angoiye asenginjo yobosera ase ritukoria rero bia mono sana oyo minto Molisia Albert na mbia mna singi chakwa na libaga kwa eneke ngmanyara kwa mwikira na ime studio na batainga ntobate abagani abo bakoronga fishermen Ministers Africa Paris kimo isaransa na inu nande gente ketigambate ino mora bateneneri no motene saba skuruole no Molisiole tutumie chikwaya chetu igawana ngo kwano chia ETV ale kimoko isaransa ase chikomiti kiri kintu cy'ikambi monya kurigerere na kitoko rusiye kwa ya Burundi na kitoko rusiye kwa ya gokia ari gozirenga minyokia bashiriki kanisa ngana kibono na kia baganie budget ire 100 leta ngo chibesa ni chikwa chito ndo chibwate chire kabisa kaiga barache umanye kwa ya buri ya fishermen is made of very young people abantu morata ngando bwate no efe atoko batana na magorogoro tauni baikaga iga mata amani camp center bakora magoro bairana ige mineti garama efe ateyo garama yokora rateyo igone ndagara yokotanga no bokoreri anyway ene challenge tu gocha sabateni ni baitu bechikambe tigo chata ntu arate leta ze exhaust kwara ira ichika kyorenga kwa yanjire chichi kaiga chibwata matera maya akunyara koba gago sesenia emio yabantu chinyara koba chigwikirana image kwa igonya mora akora I recommend ekwaya ya fishermen Ministers Africa gochia se camp center ya amani bachiche no ali tukuririo gukora iga basa mono ni ge njiriga erinde tunyara koba gukora bia mono kerra koba gusanga amona intura gwikira uno tuikire enseme ya magere leso ni kunende chenkoira nanda shideka chinge chire mutwe tunyara koba tugusanga amo nabageni baitu abanyara koba gwika ime studio Molisia turase nchokorosa tiga tusabe nyaso ito yorumuya bia mono asenginjeke ukyobugima ni gogwato iro muiko turaire twaigera mangana maya yoburuoti mwana nyasaye twanyorodi bagari abene yokorigere linga kitorare korwase bosibwao korende njire twaigere tiga tusibo kigimo so asinkoro cheito ubibonyara ko bokorekana konya keroyo mo murigererio yorigererio igura mangana aya tokonye ke twensi keroyo mo na ntonje lichimbo cheito na ndirigere dika tokorwa kogentura sikanise cheito nigo togosaba muiko asensengima onyare ko bakogotora ase itukoria rero gwanje kwa okoreke kuna kugusaba gwitu gusomwana isusu mutorito amen bimono sana Molisia Dominic obakwanire bimono santo mwana nayo mwanchu murigereria Dominic Bosire asinge chumuro ateka bwata shere gete yare kokoreka na se kanisa Victory alikemera atatu tabia sabatende moya gakyo yorenge no Molisia boigo orito kubwaterana nere nere Zedekaya nero nyere kobaga kubakwani asinchire wikirano nabwate obokongwa sinchyo korara kwa mumuro mwabo nyera kobaga kwenigwa omukubi nyera kobaga tukuri dimanne kurende onatanga rero Molisia nongo shirikie asekanisa ne kiendege kwanerie abara yao bajire kubatira na sinchile kwa koporigerio biyana boigo bali bago soka kwenda asekanisa tobaga nerio gosasimo kuya ngwera nande maiga ideka chinga chire motu nyera kobato gosanga na fishermen Ministers Africa ime ye studio